dari Tasikmalaya berusia 30 tahun. Ya, betul. Ibu, perkenalkan, saya perawat Enol Santi dari Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Di sini saya dinas dari pukul 7 pagi sampai pukul 2 siang. Nah, menurut catatan keperawatan, Ibu akan dilakukan pemeriksaan tanda-tanda vital, kemudian nanti saya posisikan menjadi semi-polar dan polar, latihan napas dalam dan batuk efektif. Nah, di sini memerlukan waktu sekitar 10 sampai 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baiklah Ibu, izinkan saya untuk mempersiapkan alat-alat terlebih dahulu ya Bu. Ya. Tutup sampiran. Baik Ibu, sekarang saya mulai dengan pemeriksaan tekanan darah ya Bu. Ya. Maaf Bu, tangannya. Alhamdulillah ya Bu, tekanan darah Ibu 120/80, jadi masih normal ya Bu. Nah, untuk selanjutnya pemeriksaan suhu Ibu ya. Maaf Ibu, tangannya. Lagi menunggu hasil dari suhu, saya akan memeriksa nadi Ibu ya. Nah Ibu, alhamdulillah nadinya hasilnya 80 kali per menit, dan untuk pernapasan Ibu 20 kali per menit. Ini sudah ya Bu, hasilnya 36 derajat ya Bu. Ya Ibu, alhamdulillah pemeriksaan tanda-tanda vital sudah selesai. Selanjutnya saya akan memposisikan Ibu menjadi posisi semi-polar. Nah, tujuannya supaya Ibu tidak sesak napas dan Ibu merasa aman. Saya mulai ya Bu. Ibu bisa. Bu, coba sekarang Bu. Nah, apa sekarang Ibu sudah merasa nyaman? Sudah. Ya, baiklah Ibu, gitu. Nah Ibu, selanjutnya saya akan melakukan teknik napas dalam dan batuk efektif. Nah, yang pertama kita teknik napas dalam dulu. Caranya Ibu tarik napas melalui hidung, tahan sampai hitungan ketiga, kemudian hembuskan melalui mulut. Contohnya seperti ini Bu. Tahan, kemudian hitung 1, 2, 3, kemudian hembuskan. Apakah Ibu bisa? Sekarang mulai ya Bu. Sekarang Ibu tarik nafas, tahan 1, 2, 3, kemudian hembuskan. Ulangi lagi ya Bu sampai 3 kali.
Tarik nafas, kemudian keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Oke Ibu, untuk tindakan sekarang yaitu tindakan batuk efektif untuk menurunkan sakit dari saluran nafas Ibu. Yang pertama saya pasangkan handuknya dulu ya Bu, maaf Bu. Nah ini untuk seperti Ibu nanti. Nah sekarang Ibu tarik nafas 3 kali. Nah untuk yang nafas yang ketiga kali Ibu batukan setelah mengeluarkan nafas Ibu. Sekarang mulai ya Bu. Ibu tarik nafas, keluarkan, tarik nafas Ibu, keluarkan, tarik nafas, kemudian batukan Ibu yang kuat. Alhamdulillah ya Bu keluar. Nanti Ibu saya bersihkan dulu. Saya rapikan alat-alatnya Bu. Alhamdulillah ya Bu, tindakannya sudah selesai saya lakukan. Kalau begitu saya akan kembali lagi ke ruang keperawatan. Jika Ibu nanti membutuhkan saya, Ibu bisa memencet bel yang ada di samping Ibu atau menyuruh keluarga Ibu untuk memanggil saya ke ruang keperawatan. Kalau begitu saya pamit ya Bu, semoga cepat sembuh dan selamat beristirahat. Ya, terima kasih Sus. Ya sama-sama.